بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمي الله تعالى تدو Masami kambuya nini islamayani anini dinani anini limalayani. Ni islamayani ni adamade kata nyamima valeri beke ala kaben dina lema. Inna akramakum inda Allahi atqakum. Omi mobai ala yoro katime peka ole moi mislana ala wotala nye katime toka adamari kanga hami ken fola mina dunia kono ole islamia ke kunyuma ole kanga ke hami foloi ole kanga ke hami labai ifana bena ko ke dunia Allah teganina ukanga ke sababu ye ika dina lanya ibolo anika dina lataka ibolo ifana kangi jija ika dunia lategala ika dina nyanyini kanyakamini bebo ala ka benita ka kiseta ka kekechola inafo chine ka di amma nyamima sallallahu alaihi wasallam. Ni mo mi balula do koloko ka ni dina nyumai o tigla mo ganyela dunia la tegela alla asra tigla mo siro yiri porolai alla asra tigla mo be sila kongola ni dina babolo aganyela dunia la tegela alla asra faninje atigla mo bolo ni dina nyumam babolo aganyela dunia la tegela. Sahabat Syama Tibi radhiyallahu ta'ala anhum fani tunde obolo fantaya kosong ado tumi tile jamani ke amadumni soro kadumu fantaya kosong nga mo sitina na sahaba o kofe mu valeri kabu ngase sahaba utala radhiyallahu ta'ala anhum oko valeri soro anu ko punya soro kabe dina tapunyuma lema dina dila o manyami ma o kata o jogoyala ngani mo mi balala do ko ka
dunia latigɛ fɛn bɛɛ b'i bolo a nafolo b'i bolo a tɔgɔ b'i la a mansaya b'i bolo a kɔrɔta b'i bolo ni diina ma kɛ i bolo i ni bigan bɛɛ ka kan Ala fɛ bali bigan yɛrɛ ka fisa ka tɛmɛ i kan i n'a fɔ Firawuna ka bonya sɔrɔ dugukolo kɔ kan ka daraja sɔrɔ dugukolo kɔ kan nka bigan valeur ka bon ni Firawuna ye Ala o Taala fɛ k'a sababuya kɛ a ma diina ta o diina tani kɔfɛ i kan ka hami a bɛ kɔrɔsi i bolo ɲa min ma ani a bɛ lataga i bolo ɲa min ma kaba sɔrɔ n ko i ma ko fɛn min valeur ka bon ni fɛn bɛɛ ye o de ye diina ye mɔgɔ dɔw bɛ yen olu ka diina ye k'i ban a la o ma sɔn ka ta olu ka kɔnɔgoya langɛrɛmɛyani lo n'olu sala o kan n'o jangatala kiyamalon na a tɛ bara o la kamasɔrɔ o tagala o kan nka tuma dɔw la diina bɛ diya mɔgɔ dɔw ye a fana bɛ sɔn diina tako ma nka a bɛna kɛwale dɔw kɛ diina kɔnɔ min b'a ka diina tiɲɛ ma tumana min na ni diina tiɲɛna a ma a dɔw bɛ kɛ a kalama ko diina tiɲɛna ale ma nka a bɛ to a ni kɔ a bɛ to seitana kɔ a bɛ to duniya kanu kɔ a ti kɔse diina ma tugun a bɛ to o ma a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen diina bɛ tiɲɛ olu ma o t'a lɔn k'a fɔ ko diina tiɲɛna o sababuya kɔsɔn a ka kan ka to ka ɲɔgɔn hakili lajigi sɔn diina tiɲɛ fɛnw la i bɛ se k'i mabɔ o la ɲɛ min ma k'i ka diina kɔrɔsi ani k'i ka diina lataga i kana kɛ silamɛya kɔnɔ i de fɛ ka taa sɔrɔ i ka silamɛya tiɲɛni bɛ i ma Alahu Taala fɛ Huzaifa ibn Yaman radiyallahu ta'ala anhu ale tun kɛra a bɛ ciden maɲininka sallallahu alaihi wa sallam ko jugu mun bɛ mɔgɔ sɔrɔ diina kɔnɔ ka fɛ bila i ka diina la ani ka tiɲɛni lase i ma diina kɔnɔ ale tun kɛra a ka ɲininkali fanba tun bɛ boli o de kan a tun b'o kɛ mun de kosɔn tiɲɛni kana sɔrɔ ɲa min ma ani tɔɔrɔya kana sɔrɔ ɲa min ma a bɛ o fɛn jugu olu ɲɛɲini a bɛ yɛrɛ kɔrɔsi olu la kamasɔrɔ fɛn dɔw bɛ yen olu bɛ diina nagasi mɔgɔ ma a ye fɔ olu ma ko naqa'isu diin a bɛ diina nagasi i bolo a t'i bɔ diina kɔnɔ a b'a nagasi fɛn dɔw yɛrɛ bɛ yen a ye fɔ o ma ko nawaqidu diin nawaqidu iman nawaqidu islam a bɛ ka diina tiɲɛ i ma k'i ka limaniya tiɲɛ i ma k'i ka limaniya tiɲɛ i ma i bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ ka taa sɔrɔ tuma dɔ la i b'i yɛrɛ danbe ka taga ma o b'a yira n na k'a fɔ n'i ka silamɛya kalan k'a lɔn i ye jija fana fɛn mun bɛ silamɛya tiɲɛ i ye k'o fana kalama n'o tɛ n'i ma kɛ o kalama i b'a fɔ i yɛrɛ ma tuma dɔ la ko silama ka taa sɔrɔ i bɛ silamɛya tiɲɛ ko dɔw kɛ la o silamɛya tiɲɛ ko olu a ka siya fo ka tɛmɛ lɔnnibagaw kumala a kan aqida lɔnnibagaw m'u bɛ sɛbɛnni kɛ aqida bunda la miiriya min kan ka kɛ silama kɔnɔ m'u bɛ kuma o kan olu bɛ kuma silamɛya tiɲɛ fɛnw kan m'u yɛrɛ bɛ kuma kipow bunda kan olu fana bɛ kuma silamɛya tiɲɛ fɛnw kan olu bɛ na n'a ye bunda la a ye fɔ ma ko ahkam aridda ni ka mɛn ko aridda o de ka murundi silamɛya ma ni mɔgɔ murundila silamɛya ma ka murundi diina ma o tigilamɔgɔ ka kiti bɛ di o tigilamɔgɔ kan ka baaraɲɔgɔnya cogo di o tigilamɔgɔ ka ko kan ka kɛ ɲɛ jumɛn ma fikotigiw b'o walawala o
o senfɛ fɛn min bɛ mɔgɔ kɛ murtadu ye k'i kɛ mɔgɔ muruntini diina kɔnɔ ani k'i kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min ka diina tiɲɛna fikotigiw bɛ kuma kan ka bɛn o ma a kasiya fo ka tɛmɛ aqidatigiw fana olu fana bɛ kuma ka bɛn a ma o bɛɛ laɲini ye min ye silama kan k'i janto i yɛrɛ la k'i ka diina kɔrɔsi i ka diina kana tiɲɛ i ma nka mɔgɔ o mɔgɔ bɛ kuma silamɛya tiɲɛfɛnw kan o bɛɛ b'a daminɛ min ma ani min ka bon ni a bɛɛ ye ani min fana ka jugu ka tɛmɛ a bɛɛ kan ani min jɛnsɛnnen don n'a siyama ye o b'a daminɛ o ma o de ye ashiriku filankafoya filankafoya kɔrɔ bɛ di o de ye ka Alahu Taala ni a ka danfɛn dɔ lakaɲa o de ye filankafoya ye Alahu Taala ka ni a ka danfɛn dɔ kɛ kelen ye ka Ala bɔ ɲɔgɔnya a ka danfɛn dɔ ma o kɔrɔ ye min ye ka Ala majigi ka Ala dɔgɔya i n'a fɔ danfɛn dɔgɔyali bɛ ɲɛ ma a b'a sɔrɔ danfɛn bɛɛ ye Alahu Taala ka jɔn danfɛn yɛrɛ ye fɛn dɔgɔnin ye Alahu Taala kɔrɔ i bonyana cogo o cogo i ye jɔn de ye Alahu Taala yɔrɔ hali n'a sɔrɔ i kɛra ciden walima i kɛra nabiyama ye i tɛ foyi ye Ala yɔrɔ fo jɔn nka ele kɔni ka fisa ni jɔn tɔw ye Ala yɔrɔ mɛ i ma bɔ jɔnya minɛn kɔnɔ ka Alahu Taala majigi ko o ni jɔn dɔ lakaɲa a ye fɔ o ma ko filankafoya o kɔrɔ ye min ye i ka Ala ni fɛn wɛrɛ lakaɲa walima ka jɔn dɔ kɔrɔta ka bɔ jɔnya minɛn kɔnɔ ka ni Alahu Taala lakaɲa ka bila Alaya pilasi la yɔrɔ dɔ la a ye fɔ o fana ma ko filankafoya o tuma filankafoya a bɛ na kɛcogo fila la o ye ka Ala majigi ka ni danfɛnw lakaɲa walima ka danfɛnw kɔrɔta k'o bɔ danfɛnya minɛn kɔnɔ k'o ni Ala lakaɲa o filankafoya nin o bɛ mɔgɔ ka diina tiɲɛ i ma k'i ka silamɛya tiɲɛ i ma k'i bɔ silamɛya minɛn kɔnɔ k'i bila kafiriya minɛn kɔnɔ Alahu Taala yɔrɔ Alahu Taala k'o ɲɛfɔ an ɲɛna kuranɛ kɔnɔ ciden fana sallallahu alaihi wa sallam k'o walawala an ye a ka hadisaw kɔnɔ lɔnnibagaw fana bɛɛ bɛnnen bɛ a ma k'a fɔ filankafoya ye fɛn ye min bɛ silamɛya tiɲɛ o laɲini ye mun ye filankafoya ani limanaya a tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minɛn kelen kɔnɔ ni limanaya bɛ minɛn min kɔnɔ ni filankafoya bilala o minɛn tɔgɔ kɔnɔ filankafoya bɛ limanaya nin tiɲɛ ani k'a bɔ a pilasi la limanaya bɛ pilasi to filankafoya bolo a fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun kelen na a fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na a fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baara kelen na a tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ɲɛsin ma ni mɔgɔ min ka filankafoya kɛ hali n'a y'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ ka baara ɲuman siya kɛ Ala kosɔn filankafoya bɛ o baara ɲuman olu bɛɛ tiɲɛ kama sɔrɔ a fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ mɔgɔ kelen na waati kelen ni filankafoya bɛ kɛ waati min na hali n'a sɔrɔ o kɛra kelen de ye min ye filankafoya kumaba ye n'o ye shirikul akibaru ye hali n'a sɔrɔ o kelen dɔrɔn don n'o sabatila mɔgɔ min donni na ka taa sɔrɔ o tigilamɔgɔ bɛ silamɛya baara tɔ bɛɛ kɛla Ala kosɔn filankafoya kelen min kɛla o ye o bɛ baara nin bɛɛ tiɲɛ a da tigilamɔgɔ nafa o tuma ni mɔgɔ min kɛla filankafoya kɛbaga ye a tigilamɔgɔ bɛ a yɛrɛ danbela ka taa silamɛya ma a y'a dɔn k'a fɔ n'a sala o cogoya o la ale ni mɔgɔ ka kiti bɛ kɛ kelen ye kiyamalon na mɔgɔ min ma limanaya Alahu Taala ma mɔgɔ min ma la Alahu Taala la
in fila bɛɛ ka kiti bɛ kɛ kelen ye kiyamalo na o kɔrɔ ye min o bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ jahanama kɔrɔ o kɔsɔn ala tɛ filankafoya juru don mɔgɔ si la a fana tɛ hinɛ filankafo la mɔgɔ si kɔsɔn ni mɔgɔ min sala filankafoya kan ala tɛ filankafoya juru don mɔgɔ si la i kɛla mɔgɔ suguya suguya ye n'i sala filankafoya kan ala ta juru don i la a tɛ hinɛ i la ni mɔgɔ min fana sala filankafoya kan ala tɛ hinɛ o tigilamɔgɔ la mɔgɔ si kɔsɔn a tigilamɔgɔ ka masurunya mɔgɔ kɛla mɔgɔ suguya suguya ye ala tɛ hinɛ filankafo la mɔgɔ si kɔsɔn ala k'o faranfasiya di an ma k'o latigɛ an ye kuranɛ ni hadisa kɔnɔ ala ta'ala ko innahu man yushrik billah a ko ni mɔgɔ min ka filankafoya kɛ ka dɔ fara ala ta'ala kan faqad harrama allahu alayhi aljanna ala ta'ala ka rijinɛ haramuya o tigilamɔgɔ ma a t'a rijinɛ kasa mɛn kuma tɛ k'a ye don a kɔnɔ o ye jɔn ye mɔgɔ min sala filankafoya kan o b'a yira na k'a fɔ ni mɔgɔ min bɛ filankafoya kɛ la o tigilamɔgɔ ka baara ɲuman suguya suguya kɛ ala ta'ala mako t'a la o tigilamɔgɔ ka ko bɛ taa laban yɔrɔ jumɛn wa ma'wahu an-nar a bɛ don jahanama kɔnɔ a tɛ bɔ yala mɔgɔ wɛrɛ bɛ se k'a nafa wa n'a den dɔ kɛla mɔgɔ ɲuman ye o bɛ se k'a nafa wa wa ma lizalimina min ansar ni mɔgɔ suguya ninnu m'o ko yɛrɛ ko tɔɲɔ ni filankafoya ye dɛmɛbaga tɛ olu la n'a den kɛla ala ka mɔgɔ ɲuman ye a den tɛ se k'a nafa madama sala filankafoya kan n'a wolobaga kɛla ala ka mɔgɔ ɲuman ye a wolobaga tɛ se k'a nafa madama sala filankafoya kan ni a teri kɛla ala ka mɔgɔ ɲuman ye o t'a nafa madama sala filankafoya kan n'ala kabila mɔgɔ dɔ kɛra ala diyana mɔgɔ ye o t'a nafa madama sala filankafoya kan wa ma lizalimina min ansar ala ta'ala b'o walawalala an ye kuranɛ kɔnɔ ka ban fana k'o misaliw fana kɛ ka yira an na ni ye ala ta'ala kumakan ye k'a fɔ ni mɔgɔ min sala filankafoya kan dɛmɛbaga tɛ sɔrɔ o tigilamɔgɔ la a k'o walawala an ye k'o fɔ an ɲɛna o ye a kumakan ye ka ban fana ka kɛ ka yira an na k'a fɔ k'a bɛ ten de Ibrahim alayhi salatu wassalam o ye ala ta'ala diyanamɔgɔ ala teri lo nga a fa sala filankafoya ni kafiriya kan Ibrahima ka teriya o ma facɛ nafa Ibrahima ni ala ta'ala ka diyanya o ma Ibrahima fa nafa kama sɔrɔ a facɛ sala filankafoya kan a ka laɲini k'a bɛ dugawu kɛ a facɛ ye a fɔla ɲɛna k'a kana dugawu kɛ a ye kama sɔrɔ a sala cogoya la min man di ala ta'ala ye o fɔ min kɛra Ibrahima ina tabarra amin ale yɛrɛ k'i kɔ don a fa bolo a ma dugawu kɛ a ye bali fa kanu ma kɛ a dusu la olu ka kanu de bɛ kɛ ala le kosɔn mɔgɔ diyala olu ye cogo cogo n'a kɛra ala ta'ala bonyana mɔgɔ ye o bɛ kari o tigilamɔgɔ kɔ a karila a wolobaga kɔ falamma tabayyana lahu annahu aduwwu lillah tabarra min wana min lankanamaya k'a fɔ ko a fa ye ala jogo ye a k'i ban a fa la a ma dugawu k'a ye dogo n'a yɛrɛ fana dun ka dugawu k'a ye o dugawu kɛli bɛ kɛ sababu ye ka fɛ bila ale ni ala cɛla la dugawu tɛ nafa se a fa ma madama fa sala filankafoya kan ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam ale ni ala ta'ala ka di kosɛbɛ bal ale ka di ala ta'ala ka tɛmɛ adamaden tɔw kan nka o bɛɛ n'a ta a don natani lo k'a fɔ ala ye hinɛ a bɛ ɲɔgɔn cɛ la ni o ye ali fa ye ni o ye abu talib ye a don natani bɛ k'a fɔ ala ye hinɛ a la nka ala ta'ala ma hinɛ abu talib la ciden kosɔn k'a ladon arijinɛ kɔnɔ ciden yɛrɛ fana a tɛ daga a ye k'a fɔ k'a ye dugawu kɛ abu talib ye madama a sala filankafoya kan o b'a yira na k'a fɔ ni mɔgɔ min sala filankafoya kan
mo se dese ko tigla mo nafa anna soro o tigla mo ni ala ta'ala kadi nuhu alayhi salatu wassalam alayhi ala ta'ala ka jom bele ala ta'ala diana mo ba nga nuhu denje o sala kafiriya ni flanga fuyaka nuhu kam mo nyima yamma adin nafa bal akallaini ka fokabe do ke ade alaw dara ka kangari benella aye ka fokakiri ko se o matu note abe fara kolon baluka anaka kiriya na karabe maya oye akana do ke moye mo min sala kafiriya ni flanga fuyaka odwan nuhu alayhi salatu wassalam akam mo nyima yamma adin nafa kama soro dema so ala dama nuhu kilo alayhi salatu wassalam akam mo yama musun nafa kama soro musun salaf la ngafiyani kafiriyaka lutu alayhi salatu wassalam o fana kam mo yama musun nafa madama musun salaf la ngafiyaka kafiriya o yedalliye kabo qur'ana kono ka foni mo mi salaf la ngafiyaka mo sitise ko tigla mo nafa ala ko wa mal zalimin min ansar kudde men bagatin ni ro to yo baga wala ko salaf la ngafiyaka kaba fana ko misalo fana yira ana mo salaf la ngafiyaka no la mo ma se ko nafa o to ya kele fana na ni mo mi salaf la ngafiyaka ala te ko juludo o tigla ko mi ala te ya bo o tigima ala ko إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء الله تعالى عليك يفهم مغمي سلف لنغفيا كانك على نفيد لكيا ni uye flangafuyei ni mغمي سلوكا كالي يفهم كجلومو مبي ni o masi flanga fuyama ati mo ke kafri ati ka dina chien ima ni sala o kan ka Allah Taala kirma dia tuibolo Allah Taala be yafa mo ma o la min dia la Allah Taala da dia la Allah Taala be yafa ima di jangada abilla do arigina kono na yere dia le abi jangada kaban ka yafa ima kofe madama ima sa kafriya ka ifana masa flanga fuyaka o flanga fuyaw ti to o kelila ngi mangani paranyuma ti ke mo kelin donina abadan ibe flanga fuyala wati mina ibe barat to mo kela o wati Allah Taala makotola o dalle mi o dallo ka shawdo mi Allah Taala ke kando la in ashrakta la yahbatanna amaluk ako chide ma sallallahu alaihi wasallam ni ka flanga fuya ke lumina e ka parayma bebe chien o lo dogo o kore mi ale momi ka sawa kirenge abe ala batula abe sundona abe heji kala be parayma be gala na ka flanga fuya ke lumina baran be chena akala kina ka fo barabu yana chogo ko para do be para jogo do be ko te ka para to che ay ko ko na wa fi islam fembe mo ka islam ya chiama iblisa no shaytanai aka sujudi chiama be de aka bado chiama ngede aka Allah ko chiama nge aka lumina aka yere punya alama ala ko ay sujudu be adamai akiba ale balonga fo sujudu beni adamaye ni Allah Taala ka yamarika ye o ye ala batole ala le ko yake na la ko min ka mone to ke na la ko ye min ke yo ke na la ko kana min ke ko do ke me ri kana yira ka ko be ni ke we te ni ke to mana mina tiba oma aba wastakbar akiba kabaki robunya o ke min gala ibulisa tun ka bato min ke ka kongo oye o bato be chena adoka subhana le fo mi ke ka ko yen o be chena aka alhamdulillah fo mi ke ka ko yen o be chena aka sujudu mi ni ruku mi ke ka ko yen o be chena na to ki ire lasi alama ka tubi ka da alama ala dri ya fa ama ngatumana mina ki ba tubi ko falama akuna buyala
kuna kuya burla kan aka ko be ta Allah ban jahannama ba mule ka ko oye mule ka Allah se o ma to wana mana ka ko do ke mi me paranyima te bani chie mi robuye Allah taala ba o mi salu do mi wole filanga ko yayi o filanga ko yani abu ni lo ajense ni lo Allah taala ko nyafo ayina Allah ko wama yu'min aktharum billahi illa wa hum mushrikun ako mo shiyama lebe olu kallimana ya Allah taala ma fembeni dede olli men bi ala manga flanga folo olli men ya ma yu'min aktharum billahi alimina bi alama ga flanga folo o flanga fuya be ke sawe ka kallimana ya wuce adana fa kire fana sallallahu alaihi wasallam aqama haditha dala ijtanibu as-sab'a al-mubiqat ako kunya urun flame be nabe mo halaki kayema bala ako ya as-sab'u akalifu allamu dala li ifadat al-hasr kayra ka ko fe urun flame la fina fem baba wulude abe mo halaki ayema bala akala ila fo halaki li fem berete ni fe urun flate kata so halaki li fem bere ube me fe urun fla bele bele doye o fe urun fla dam na mima ashirku billah atofara ala wa ta'ala ka kankana amma do ala anyamma bala kide fana ka sallallahu alaihi wasallam ala ka hakke me be joka an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a ole joyi ala wa ta'ala kede bato o kana tofara ala wa ta'ala ka ni mu'min ko ke ka ala kelen bato ima tofara ala wa ta'ala ka ala wa ta'ala ka ke ayere ma hakke ka fo ati dume jahannama kono ibe do arjene kono o flanga fuyani amma ko be hakilla jila ala watibe ani amma ko be wala lila kama soro chiden kelen be ka dawa be damna femima oye ka mo wole kata ala wala kelen badoma ko yoroma janga wa flanga fuyama ni flanga fuyabe yoromina ikana foina ko yeseli ikana foina ko yesundo ikana foina ko jagabo kama soro torotala ni sundo na ka flanga fuyate sundo ni sundo baliya be kele ala fe ni jagabo la ka flanga fuyato atikala mo donina jagabo ni jagabo baliya be kaka ni heji kala ka flanga fuyato adonina akena ka baliya be kaka foka flanga fuyale kele folon ka boy ka yoro sania ka de zuko sania ni tauhidu tali tauhidu min bani be Allah sania be ka bo flanga fuyama kasoro kinyasi islamia para doba o flanga fuyani abeke ke yoro bilibili sabala abe mo soro jogo sabala a folo ka flanga fuya nyasi ani ka flanga fuya ke ka be ala yere ke waluma ala yere be ko mu ke ko ke wali do jambe ka da jambe do ma o yi flanga fuya so ya do ay fo ma ko ashirku fi rububiyya ka flanga fuya ke ala wa taala fanfela la ka be ala yere ka barawma ala le be jo harjege ka bili kono ka fo ko dan fen berebe mo harjege min di ala e ka flanga fuya le ke oyi ala le ka dan fen udan ka bili kono ka fo ko fen bere ka dani ke ka fara ala ka oyi flanga fuya yi ala kele le be korotali ke kabili kono ka fo ko fembere be se ka danbe o korota minti alai ka flanga bo yade ala kele le be majigili ke kabili kono ka fo fembere be se ka majigili ke minti alai ka flanga bo yake ni flanga bo ya soya nunu ay fo ma ko ka flanga bo yake ala wa taala kam mansayala ni o rububiyya iba ala wa taala ko kide man sallallahu alaihi wasallam qul afo innana ani bisukuna ani kawalila afo innana bisukun lani be ala kawali fana be tagamalaka afo di allahumma ala ngamile lema
ni ka bɛn Allahumma o kɔrɔ ka fɔ ko Ala ile min kelen ka kan ka bato mi le welela Malikal mulki ile le mansaya marabaga ye ile le mara kɔrɔsilibaga ye mansaya bɛ ile le bolo mara bɛ ile le bolo tu'til mulka man tasha ile Allahu ta'ala le bɛ mara karifa mɔgɔ la mɔgɔ min ka di ile Allahu ta'ala ye Ala le bɛ mansaya di ma Allahu ta'ala le bɛ mara di ma ni ka i bɛ fɛn fɛn mara la Ala le k'i bonya ni o ye Ala le ko di ma n'o de tɛ se o tuma ni le kabili kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ se ka mansaya lase i ma walima mɔgɔ wɛrɛ ma min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ de kɛ o ye wa tanzi'ul mulka mimman tasha ile Allahu ta'ala le bɛ mansaya tufa mɔgɔ la ka mansaya mina mɔgɔ la mɔgɔ min diyala ile Allahu ta'ala ye ni kabili kɔnɔ k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ se ka mansaya bɔ mɔgɔw bolo min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ de kɛ o ye wa tu'izzu man tasha ile Allahu ta'ala le bɛ mɔgɔ bonya mɔgɔ min ka di ile Allahu ta'ala ye kɔrɔta o bɛ Allahu ta'ala kelen de bolo ni kabili kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ se ka kɔrɔta lase ma min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ kɛ wa tuzillu man tasha majigi fana o bɛ ile Allahu ta'ala kelen de bolo ile Allahu ta'ala le bɛ mɔgɔ majigi min diyala ile Allahu ta'ala ye ni fana ko ɲaame ka taa fɛn wɛrɛ ma min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ kɛ biyadikal khayr hɛrɛ bɛɛ bɛ ile Allahu ta'ala kelen de bolo ni kabili kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ se ka hɛrɛ lase i ma min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ de kɛ hali ciden yɛrɛ sallallahu alaihi wa sallam Allahu ta'ala ko a ma k'a y'a fɔ a mando ɲɛna qul la amliku li nafsi naf'an wala darran a ko ne tɛ hɛrɛ mara n yɛrɛ ye n tɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ latigɛ n yɛrɛ ma n fana tɛ se ka tɔɔrɔya wuli latigɛ n yɛrɛ ma illa ma sha Allah ko min diyara Allahu ta'ala ye ni mɔgɔ min ma limaniya o ma i k'o danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma o fana ye filankafoya suguya dɔ fi rububiyya innaka ala kulli shay'in qadir ile Allahu ta'ala i bɛ se ko kelen kelen bɛɛ la i tɛ dɛsɛ foyi la ni ka bili kɔnɔ k'a fɔ ko dɔ bɛ Allahu ta'ala kaɲɛ kɛ Ala bɛ dɛsɛ fɛn dɔ la walima Ala tɛ se ka ko dɔ kɛ fɛn wɛrɛ bɛ se k'o kɛ walima Ala tɛ fɛ ka ko dɔ kɛ fɛn dɔ bɛ a kɛ i k'o fɛn tɔgɔ bila Ala bilasi la tulijul layla fin nahar ile Allahu ta'ala ile le bɛ su ladon tilefɛla la ile le bɛ su jɛnya n'o diyala i ye su bɛ tile yɔrɔ dɔ ta ile le bɛ su surunya n'o diyala i ye tilefɛla bɛ su yɔrɔ dɔ ta ile le bɛ sufɛla yɛlɛma ka kɛ tilefɛla ye ile le bɛ tilefɛla yɛlɛma ka kɛ sufɛla ye wa tulijun nahara fil layl ile Allahu ta'ala kelen de bɛ nin kɛ ni ka bili kɔnɔ k'a fɔ ko fɛn wɛrɛ bɛ nin kɛ min tɛ Allahu ta'ala ye i ka filankafoya suguya dɔ kɛ wa tukhrijul hayya minal mayyit wa tukhrijul mayyita minal hayy ile Allahu ta'ala ile le bɛ ɲɛnama bɔ su la ile le bɛ su bɔ ɲɛnama la ile le bɛ su yɛlɛma ka kɛ ɲɛnama ye n'o diyala ile Ala ye ile le fana bɛ ɲɛnama yɛlɛma ka kɛ su ye n'o diyala ile Allahu ta'ala ye saya bɛ ile Ala le bolo balo fana bɛ ile Ala le bolo sijan sɔrɔ o bɛ bɔ ile Ala yɔrɔ si dɔgɔmani sɔrɔ o bɛ bɔ ile Ala yɔrɔ ni ka nin danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma min tɛ Ala ye i ka filankafoya suguya dɔ kɛ fɛn bɛɛ bɛ Allahu ta'ala kelen de bolo wa tarzuqu man tasha'u bighayri hisab ile Allahu ta'ala kelen de bɛ jɔn harijɛ jɔn min ka di ile Allahu ta'ala ye harijɛ cogo la i b'a fɛ ɲa min ma kɛɲa t'a la fɛsɛfɛsɛli tɛ a kɔfɛ n'o diyala Allahu ta'ala ye ile bɛ jɔn harijɛ yɔrɔ la jɔn yɛrɛ hakili tɛ yɔrɔ min na ni kabili kɔnɔ k'a fɔ fɛn wɛrɛ bɛ se ka jɔn harijɛ min tɛ Ala ye filankafoya suguya dɔ le ye o ye o n'a ɲɔgɔnna siyamaw
ngaka fefe foni ngi mango filanga fuya beke yoro suya saba lela ani kenya suya saba min bedi kele misalule aflana we ka filanga fuya ke jon yere ka barala nga mu fo ni ala yere ka barai abe min yasin joma ka ala ni fedo la kanya ala yere ke walula we filanga fuya fi rububiyya nga dogore fana be we ka filanga fuya ke fil uluhiyya we jon yere kan ka bara mi ke kan yasi alama ka filanga fuya ke ula o korobe di jon kan ka bara mi yasi ala kelema ko bara suya do yasi pembere ma min de alaye ay fo ma ko ashirku fil uluhiyya doni ala yere ka ko mu ke ka ba ani ala be ko mu ke la o dambe ka ta pembere ma min de alaye ina fo misali do emi kidin sallallahu alaihi wasallam anaka sahabo do lallo no sanji nana o yasro jahiliya miriya be do kono tawhidu masabati fulo aqida masabati do sura lo mo kurai dina kono to sabala adoka kuma do fo mai kidin sallallahu alaihi wasallam akoma ko aika lo alaka mi fo wa o yasro sanji do nana o ka malo ko alaw tala ko o sanji min nana ni jondo limne la nema ka bene sanji ni nanima jondo kafiri la nema ka bene sanji ni nanima ni mo min ko ala le kan sanji ni lajigi sanji ni jigirani ala kan hinaye ni ala ka samantiye ala le hinana ka sanji lajigi o tigi limne na ala taala ma ngane mo min ko lolo le kan sanji ni lajigi fonyo le kan sanji ni lajigi ni sanji ni jigila ayerema walma ka sanji jigi tambe ka ta fen sanji jigili tambe ka ta fen wala ma minde alaye o digla mo kafiri ala alaba o kafiri yani o yefla ka fiye fi rububiyya o yi ala yerebe ke wale mo ke ko tambe ka ta fen wala ma wa taj'aluna rizqakum annakum tukazzibun lon ba ono be kuma ni ayan tafsiru ka obeni hadithani fo ko to kolay oye alo ka mi harjega kola ala bay harjega la femina alo ka min soro ala ka harjega min yasina ay ma ay ka min soro ola ole ayalo tala fariya tiya o de ko yimalo ide ni beti rububiyya kiti aha amita to kirina joy rebe ko mi ke mi kan kan yasi alama ko yasi fembere ma min di alai akela ateyo wal ma akela afambayo walma akela afan fidini walma akela kilin yere abekidi gele femi kan kan yasi alama o kashade adoy seli adoy suyi adoy jagai adoy heji adoy zikri adoy duawi adoy siranyai adoy kanui adoy natai adoy kumayuma foy adoy furana karai adoy sinji tuwi ona yona shamau o fen fleni ni bekan kan yasi ala kelele ba amanga kan yasi fangure ma mindi ala fa belai nile kan ni benya si fangure ma mindi ala e ika planga boyake ni raga fangare yasi ala ma ka fangare yasi fangure ma mindi ala ai slabe kele ni raka benya si alama ka kilin tala ko nyasi fangure ma midi alai ai sababe kile mi ka benya si fangure ma midi alai ani min ka adonya si alama ka adonya si fangure ma midi alai ani mi raka benya si alama fo kilin doron ko nyasi fangure ma midi alai ni sababe ka kiti kile alabe kama soro jonya tege fem flaye ñoxo fe ngole filan ko ni tawhidu ni filanga fiya ka ñoxo soro mogel na tawhidu ba to filanga fiya bulu tawhidu bi sembola ka to filanga fiya bulu kama soro alaw tala karini lo ilu do banya sinamima o karini de o ye jonya adeteni lo na fola fema ka ko jolo kala ni kale ka adeteni lo jon be adeteni lo na fola ma ka ko jolo kala ni kale ka adeteni lo na fola ko ala kana yin galika kare ni lo wolo ko zo fembere tisi ka ke alai kama so fembe tese ni lo ala le kare ni lo imai ala tala be o kabana ko yirala ana mo be isa blala ala ya plasila wal maka isa pamsubla ala ya plasila ala tala bo ka hakli to ya yirala ola
kafo Isa na bamuso bisi ka ke alaynya jumama kata sura Isa alayhi salatu wassalam ana bamuso tun deseni lo umma ko tu bisi fendo ma Allah Ta'ala ko umma wa ummu siddiqa abamuso yi dinga Isa na bamuso kana ya'kulani at'am o tu be domini ko mole bibla domini na dese dewa ngo kongo le bisoro be domini ke o sawiya ko madama Isa tu be domini ke alayhi salatu wassalam o bayra ka ko Isa ma ko tu be sefen wala ma madama Isa ma ko be sefen wala ma Isa te se ka ke alay Isa bamuso alayhi salam ati be domini ke o bayra ka ko ma ko tu be se domini ma madama amma ko be sefen wala ma ati se ka ke alay o to ma join re deseni lo o jon deseni wo ni ka fedo nyasi o ma mi kan ka nyasi ala kelema kaman ka fembere nyasi ala ma mi kan ka nyasi ala ma ala ba be nyasi o digima ka se mala ka to budo ko Allah Ta'ala ko hadith qudsi la ana aghna shuraka an shirk ako ni Allah Ta'ala karin lo ka ba flan ka fiya made man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktu wa shirka ni momi ka bara do ke ka flanga fiya ke o bara to kono alaba to o digi bolo alaba sembola ka to o bolo oduma yeji e kana flanga fiya ke ni yoro la ya ngani yoro la ya shaytana sila mo mana o ka dina chena o bolo ni yoro la ya ole ka batum famban yasi alama ka to ni yasi femere ma alo kala fengele abi ka dina chema femi me mo ka islamiyya chema ngwe manga bilebile ana follow e flanga ko amule kono ne akala kina ka fogo flanga islamiyya chema o bebe se ka fo sigiro kelena atese ka fo de ole ko sona di ala Allah Ta'ala e karo Quran tili saba journée do bena ke na waqidul islamika treshville na di ala Allah Ta'ala e abena développer o yoro le kusebe ka tebeni sigiro ne ka kama sɔrɔ fɛn min lo bɛɛ mako b'a la a bɛɛ fana tɛ se ka fɔ sigiyɔrɔ kelen na nka min jɛnsɛn bɛ kosɛbɛ ani min cɛ ka jugu o ye filankafoya ye kosɔn an bɛ kuma la o kan ka sɛya n ko ma n ko mɔgɔ caman bɛ yen o b'o yɛrɛ dɛmɛ ka taa silamɛya ma ka taa sɔrɔ filankafoya b'o doni na k'a sababuya kɛ a kɛra ale ɲɛna k'a fɔ n'i ka silamɛya yɔrɔ dɔ kɛ ala ye kaban fana ka fɛn wɛrɛ ɲɛsin bato min kan ka ɲɛsin ala ma k'o ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye ko o bɛ wasa kɛ o bɛ bɔ olu kɔsɔn i b'a kan mɛn k'a tun bɛ seli a tun bɛ sun don a ka heji kɛ mɛ a ɲinɛna k'a fɔ a tun bɛ kanatigɛli kɛ fɛn wɛrɛ fana ye min tɛ ala ye ale b'a dɔn k'a fɔ ko kanatigɛli min bɛ kɛla o ye o bɛ seli ni sun ni heji baraji cɛ lon dɔ bɛ ale bolo karo kɔnɔ walima san kɔnɔ so dɔ b'a bolo san kɔnɔ n'o so tɔgɔ sera ko ye binkan dɔ de kana tigɛ fɛn wɛrɛ ye min tɛ Alahu Ta'ala ye ale ma ko bɛ a ka san baara ɲuman bɛɛ tiɲɛ walima kaburu dɔ bɛ ale bolo f'ale ye o de sɔn san kɔnɔ walima ji dɔ bɛ a bolo f'a ye taa saraka dɔ bila ji da o la i n'a fɔ dɔw bɛ taa nɔnɔ kɛnɛ kɛ ji la ɲami ma ka yɛrɛ masɔrɔ gɛnɛ o la ji kɔnɔ yen ni nɔnɔ kɛnɛ kɛli ye ji kɔnɔ walima a ye taa tɔwafo kɛ kaburu dɔ ma o n'a ɲɔgɔnna o filankafoya suguya o a ka siya fo ka tɛmɛ i kɔni y'a lɔn k'a fɔ fɛn min ka kan ka kɛ Alahu Ta'ala kelen ye n'i k'o dɔn ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye i ka filankafoya de kɛ o ye ele mago bɛ min na nin yɔrɔ la sa k'i madon lɔnnibagaw la fɛn jumaw de bɛ yen min kan ka ɲɛsin ala kelen ma bato suguyaw karamɔgɔdenw ɲɛfɔ ɲɛna i mago b'o la silama kelen kelen bɛ mako bɛ bato suguyaw lɔnni na fɛn mun kan ka ɲɛsin ala kelen ma i fɔ de ma ko bato i mako b'o suguyaw lɔnni na i kana suguya dɔ ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye tuma dɔ la i bɛ mɔgɔ dɔ ye ale yɛrɛ bɛ filankafoya kɛlɛ la ka taa sɔrɔ ale bɛ filankafoya kɛlɛ ale yɛrɛ bɛ filankafoya kɛlɛ a kuma kana ka taa sɔrɔ ale yɛrɛ bɛ filankafoya kɛ a kɛwale la i bɛ dɔw ye k'olu bɛ jo jeni ka taa sɔrɔ ale yɛrɛ ka jugu ni jotigi ye mɔgɔ min ka jo bɛ jeni n'o ye ale ka jo ka jugu n'o tigi ta ye i b'o tigiw le sa jamana kɔnɔ an tɛ don o kɔnɔ ko n'a sera yɔrɔ min na a bɛ bolo fara ɲɔgɔn kan ka jeni mɔgɔ min fana t'o ka diinɛ kalama
olu b'a fɔ ko nin cɛ ni ɲɔgɔn tawhidu kɛla tɛ yen olu b'a lɔ ko jinɛw bɛ mɔgɔ nɛgɛnɛgɛ sitana bɛ mɔgɔ nɛgɛnɛgɛ k'i bila jo dɔ kɛrɛ la sitana b'i dɛmɛ jo dɔ kɛrɛ la pour que a b'i yɛrɛ bila jo wɛrɛ bato la min ka bon ni ka fɛn min kɛlɛ o de kosɔn k'a fɔ ko n ka jo jeni o tɛ yɛrɛ ko tawhidu b'i bolo dɛ n ka sobaga minɛ o tɛ yɛrɛ ko tawhidu b'i bolo dɛ fo y'a sɔrɔ i yɛrɛ bɛ tawhidu ko kalama i kɛlen bɛ k'i mabɔ jo na suguya bɛɛ la ele ni jinɛw bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ ele ni ruhaninaw bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ i ka fɔli la ele ni malakaw bɛ baara kɛla ɲɔgɔn fɛ i ka fɔli la i b'a dɔn ko nin bɛ ye sitana de ye wa i b'a dɔn ko nin bɛ ye sitana dɔ bɛ n welela bi i sɔgɔma ka bɔ Abuwaso mara la a ko ale bɛ Alahu Taala tanu Ala hinana ale la ka bɔ sufiya minɛn kɔnɔ ka sabuya kɛ a bɛ wajulu mo lamɛnna silisila m'o kɛla a tasawuf a tolu lamɛnna a sera 7 ma waati min na a tubila ka bɔ sufiya la ka taa sɔrɔ ale ye ɲɛmɔgɔba ye o yɔrɔ la yen a tola a bɛ kabanako fana an k'a mɛn nin ko sitana tun bɛ tolon kɛla ɲɛ jumɛn ma a ko lon dɔ ale tola a zikuru kuntan ninnu la a se tɛ kelen ka zikuru kɛcogo ɲuman ye sallallahu alaihi wasallam ko fɛn dɔ nana fɔ ale tolo kɔrɔ ko a ye bɔ kɛnɛma ka karo filɛ ko mɔgɔ dɔ sigilen bɛ yen sunɔgɔ tɛ dɛ bɛɛ kan a ko tiɲɛ na ale fana bɔla a k'i ɲɛ layɛlɛn ka karo ya ka mɔgɔ dɔ sigilen y'a la a ko k'a daminɛ o lon ma tuma o tuma n'ale k'a laɲini k'a bɛ mɔgɔ ye karo la n'a k'a ɲɛ layɛlɛn a bɛ mɔgɔ dɔ sigilen ye a bɛ jɔn de yɛlɛ ye sitana o tuma ale k'o kɛ dalili ye k'a fɔ k'ale ka waliya sabati la sitana bɛ nin de kɛla mɔgɔw la k'o nɛgɛnɛgɛ k'o bila silamɛya minɛn kɔnɔ ka mɔgɔw bila o bato la k'a kɛra waliyu ye sitana b'a yɛrɛ yira la sanfɛ ye k'ale ka mɔgɔ ye nka tubi min kɛla ka sunna ta a m'a ye tugun karo kan ye kamaa sɔrɔ sitana tun bɛ tolo min kɛla a ɲɛ la sitana tɛ se to a pilasi tɛ yen a tɛ yeli kɛ to ni sitana ka yeli ye a tɛ mɛnni kɛ to ni sitana ka mɛnni ye a tɛ taama to ni sitana ka taamanya ye o tuma fanga tɛ sitana la k'a yɛrɛ yira a la o filankafoya suguyaw o de ka siya mɔgɔw donni na bi nka o bɛɛ n'a ta ale b'a ye k'a fɔ ko ale sera ala ko daraja dɔ ma ani ale sera ala lɔn daraja dɔ ma ale kɛra ala ka mɔgɔ ɲuman ye ale yɛrɛ bɛ mɔgɔw wele ka taga ala ma tuma dɔ la sitana bɛ fara nin tigilamɔgɔ kan n'o sera dugu min na m'o ka jobato lankɛnɛmayani lo m'o ka boli lankɛnɛmayani lo ni boli b'u bolo so kɔnɔ n'o b'a sɔnna sitana bɛ fara ninnu kan o bɛ boli ninnu fara ɲɔgɔn kan ka tasuma dɔ la ka jeni ka taa sɔrɔ sitana dɔ bɛ ale bolo a ka sitana min kɛlɛ nin yɔrɔ la o sitana kelen de faralen bɛ ale kan ka nin jo ninnu kɛlɛ mɔgɔ min tɛ tawhidu ko kalama o tɛ diinɛ ko kalama n'o ka ye jo jeni na ko nin ye tawhidu mɔgɔ ye o t'a to a bɛ ka ye dɛ f'a y'a sɔrɔ ale yɛrɛ bannen bɛ filankafoya suguya bɛɛ la ka tawhidu ta ani k'a ta a tacogo la o de bɛ kabakoya mɔgɔ ma mɔgɔ min t'o ka diinɛ kalama n'i ko a ma k'i kana taa sira bɔ jotigiw fɛ a b'a fɔ i ɲɛna karisa tɛ jotigi ye karisa a tɛ jo sɔnna ale min b'a fɔ ko karisa tɛ jo sɔnna ale yɛrɛ ma tawhidu la a tɛ tawhidu ko kalama ele bɛ se ka kiti bɔra ka cogo di mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko josɔn de ye yiri mɔgɔnin lase ka bila ɲɛkɔrɔ ka to ka sujudu bɛ a ye olu ɲɛna ko josɔn dan ye l'o ye o don an mako bɛ a bɛ fɔ fɛn min ma ko bato o kelen man kan ka ɲɛsin fɛn si ma fɔ ala kelen n'i k'a dɔn ɲɛsin fɛn dɔ ma min tɛ ala ye i ka filankafoya de kɛ o ye sira min bɛ a la ni solution b'a la i ye tubi ka bɔ a la ka taga Alahu Taala ma n'o tɛ n'i sala kan i sala fu de kan o ye hali n'a sɔrɔ i sala misiri kɔnɔ i sala kaaba kɔnɔ a t'i nafa o dɔ ye min ye o ye k'i jigi sɛbɛ fɛn wɛrɛ kan min tɛ ala ye walima ka dɛmɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ min tɛ ala ye i n'a fɔ dɔw b'a kɛ ɲɛ min ma ale yɛrɛ bɛ tawhidu kuma fɔ la walima a bɛ tafsiru kɛ la misiri kɔnɔ nka ale tagatɔ ale kɛlen bɛ k'a yɛrɛ kalifa fɛn wɛrɛ la min tɛ Alahu Taala ye a kɛlen bɛ ka fɛn dɔ siri a yɛrɛ la walima a kɛlen bɛ ka dɛmɛ ɲini fɛn wɛrɛ fɛ ale ma lɔn k'a fɔ k'a bɛ filankafoya suguya dɔ le kɛla o ye o n'a ɲɔgɔnna siyamaw a dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu ka dugawu kɛ waati la an'u ka zikuru kɛ waati la olu bɛ fɛn wɛrɛ wele min tɛ Alahu Taala ye
walima n'a ka sɛbɛnni kɛ o sɛbɛnni bɛ kɛla o ye ka dɛmɛ ɲini Ala fɛ ni sɛbɛnni o fana ye bidaa ye o bidaaw kɛ waati o fana ani o bidaa min bɛ kɛla o ye jinɛ tɔgɔw bɛ sɛbɛn ani malaka tɔgɔw bɛ sɛbɛn ani o ɲɔgɔnna siyamaw o bɛ kɛ k'i yɛrɛ kodiya jinɛw ye ani k'i yɛrɛ kodiya o seyitana olu ye ani k'o yɛrɛ kodiya o malaka olu ye ni o kɛra ye siga foyi t'a la o min bɛ kɛla o ye o fana ye seyitana baara ye ani o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ ka tawhidu tiɲɛ o n'a ɲɔgɔnna tiɲɛbaw o tuma min bɛ ɲinina i fɛ o la sa o de ye jija i yɛrɛ ma ani ka i yɛrɛ kɔlɔsi bato fɛnw fɛn fɛn n'a fɔ ko bato i y'a bɛn ɲɛsin Alahu Taala kelen ma ciden sallallahu alaihi wa sallam a ko de fɔ al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba a ko limanaya a baara ka ca dɛ limanaya kɛɲa a ka ca fo ka tɛmɛ a bɛ taa 70 ani kɔ a bɛ taa 60 ani kɔ i kana nin kelen ɲɛsin fɛn si ma bali i y'a bɛɛ ɲɛsin Alahu Taala kelen ma o ye filankafoya bɛ mɔgɔ sɔrɔ ɲɛ min ma nin ye a cogoya filanan ye kuma la teriya bolo ma n'o tɛ ciden sallallahu alaihi wa sallam a ka san 10 ani kɔ kɛ Maka a bɛ mɔgɔw karanna nin tawhidu suguya la n'o tɛ tawhidu fɔlɔ min tawhidu rububiya ye o faamuya ka di mɔgɔw bolo bali mɔgɔ siya ma liminɛna o ma ka sɔn o ma ma sɔn ka bato ɲɛsin Alahu Taala kelen ma filankafoya suguya sabanan filankafoya bɛ mɔgɔ sɔrɔ yɔrɔ min la o yɔrɔ sabanan o ye ka filankafoya kɛ Alahu Taala tɔgɔ ani Ala mankutu tɔgɔ min bɛ Alahu Taala la k'o tɔgɔw danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma mankutu min bɛ Ala la k'o mankutu danbe ka taa fɛn wɛrɛ ma o fana ye filankafoya suguya dɔ a ye fɔ o ma ko ashiriku fil asma'i wa sifat ka dɔ fara Alahu Taala kan Ala tɔgɔ sanumaw la ka Ala tɔgɔ la fɛn wɛrɛ la walima ka Ala mankutu la fɛn wɛrɛ kan o fana ye filankafoya suguya dɔ o fana bonda o la sɛgɛnnen don o ka ca i n'a fɔ m'u bɛ jinɛ tɔgɔ kɛ ka Ala wele ka seyitana tɔgɔw ta ka malaka tɔgɔw ta ka jinɛ tɔgɔw ta ka Ala wele ni o ye ko kolojan o kolojan bɛ zikr la o ye jinɛ tɔgɔ ni seyitana tɔgɔw lo Ala tɔgɔ tɛ dɛ ka Ala wele ni o ye o fana ye filankafoya suguya dɔ walima ka Ala tɔgɔ kɛ ka jinɛ wele o fana ye filankafoya suguya dɔ mɔgɔw bɛ nin fila bɛɛ kɛ la dɔw bɛ yen olu bɛ jinɛ tɔgɔ kɛ ka Ala wele i b'olu le malaka tɔgɔw b'o bolo jinɛ tɔgɔw b'o bolo ruhanina tɔgɔw bɛ o bolo kolojanw b'o bolo nin bɛɛ ye seyitana tɔgɔ ka nin kɛ ka Ala wele o ye filankafoya suguya dɔ walima ka Ala tɔgɔ yɛrɛ kɛ ka fɛn wɛrɛ wele ka Ala tɔgɔ kɛ ka fɛn wɛrɛ wele i n'a fɔ Alahu Taala tɔgɔ sanumaw m'o lɔnni bɛ an bolo i n'a fɔ Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Malik n'a ɲɔgɔnnaw ka o kɛ ka fɛn wɛrɛ wele min tɛ Ala ye o fana ye filankafoya suguya dɔ dɔ bɛ ɲininkali kɛ k'o bɛ kɛ cogo di mɔgɔ bɛ Ala tɔgɔ kɛ ka fɛn wɛrɛ wele cogo di an b'a fɔ n ka kɛɲɛ ka siya kɛ ni ne ka jateda sigi a la kaban Ala ko y'ale wele walilahi al-asmaul husna fad'uhu biha Alahu Taala tɔgɔ ye tɔgɔ sanumaw ye a ye Alahu Taala wele n'a tɔgɔ sanumaw ye ele kɛlen kɔ ka jateda sigi a la i sigi sen don seyitana senna ka ban o jateda sigi nin o bɛ lase seyitana ka weleli le ma a laban na hali n'a sɔrɔ ele t'a kalama walima hali n'a sɔrɔ tile ka laɲini ye i bɛna to o la seyitana bɛna tolon k'i la n ko ma ko sufiya ɲɛmɔgɔ min tubila nin ye a ko seyitana tun bɛ tolo min kɛ o la ko lon k'ale fana seginni to la a b'a ka zikuru la n'a ka kɔrɔsi ye n'a ka tasabila ye a ko ka sufiya tagabolo dɔ bɛ yen i bɛ tasabila fila le minɛ i bolo i bɛ kelen minɛ yan ka kelen minɛ yan tasabila fila i bɛ kelen minɛ yan ka kelen minɛ yan o de la n'i bɛ zikuru fana kɛ i t'a kɛ kelen kelen i b'a latɛmɛ siyaman de ko latɛmɛ siyaman o b'a da k'e ka zikuru kɛ o jateda de la a ma kɛ tulonkɛ ye wa ko ale tola o la ale commencera a bɛ tasabila kɔrɔti mankan mɛnna entourage la ni kɔrɔti bɛ jigin ɲɔgɔn kɔ o mankan na ale kɔrɔti a b'o lamɛnna ale siranna ale tun bɛ fɛ ka bori a tun bɛ seyitana min k'o ye n'a ye fɔ o ma ko seyiku k'o k'a ma ko k'i kana siran dɛ k'i ɲɛ bɛ i bɛ mankan min mɛnna o ye
foni sila daraja dola ni tagabolo la ki kelen de zikuru ke do go ruhani na fana ba ke itafe ibolu mangale belate odo lu be zikuru min kala im itafe ye olu kan ka baraje mi kala bo be baraje sebe ileka ni kala ile ku fini di kuni se lo dina la ba ko jogodi ita ba ko she ko wali ki kala wali ye ita ba ki kala ala diana mo ye ni shaytana mo sira soro mo mo le ba ko no ye o be dina ko kana na be dina kuno ko malo ne do mo soro bo sigine la bona e do ko ide ay do ko ala yo sama ka boni ko lon ko wallahi de foi ba dole shaytana te otuma ale tubila ka bon nabi abi kuma sala ka fili shaytana be tulun ko wala jabe ba wima ele min si me ka ala wole iken be ka jati dabila ala to zikru la abi ti laban fe mi ma ole ni ele bin Allah bansa shaytana ba fina madama ni ruhani no le nyon fe o ruhani o ye shaytana ole madama be nyon fe ni le ko ya Allah ya Allah ya Allah ikana da umare ibe ruhani na nyamo ko fana to ko fara aga ko be do jabe la teriya ibe Allah to ko le kala o ye ka fe bore wole o sila ka fuya o be mo soro yoro saba mina kuma la teriya bolo ma o ye ni mo min kala ni ke bagaye o be ke sababu ka tigla mo ka silamaya ci ama alna fa ye misri limamu ye ni mo min kala ni ke bagaye aba tigla mo ka limanaya ci ama alna sura be qur'ana jigi tele saba ni mo min kala ni ke bagaye o tigla mo ka dina be ci ama o limanaya ci fe do imi mebe mo bo silamaya kono pew ke ka dina ci ima o le ye tanfɛn dɔw bila i ni ala cɛ ile bɛ bato ɲɛsin olu ma olu b'a lase ala ma ile fɛ i bɛ ala le kɔ dɛ i bɛ ala le bato la nka ile fɛ bato kan ka ɲɛsin nunugu le ma olu b'a lase alaw taala ma i n'a fɔ mɔgɔ caman fana b'o kɛla an ka waati la ɲami ma n'i taara sɔrɔ kaburu bɛ misiri kɔnɔ mun le kɔsɔn ka kaburu ladon misiri kɔnɔ ninnu ye mɔgɔ ɲumanw ye n'an ka bato kɛ ninnu kaburu da fɛ olu bɛ a lase ala ma kamasɔrɔ ninnu kumakan tɛ labɛnna n'an ka bato min kɛ ninnu da fɛ o bato bɛ minɛ n'an ka dugawu min ɲɛsin ninnu ma o dugawu bɛ minɛ a filɛ sɛtana ka tolon kɛ mɔgɔ hakili la ɲami ma sɛtana b'a fɔ ɲina k'i le jurumu ka ca n'i bɛ ka alaw tala wele ka dugawu tɛ jaabi nka ninnu ye mɔgɔ ɲumanw ye o tun ye miiriya fɔ ninnu ɲina ninnu b'a fɔ alaw taala ɲina ko ni o kɛla o dogo jaabi bɛ teriya yala n'i le ka lawele ala k'i ka dugawu jaabi kama sɔrɔ i sɔn ka jugu i jurumu kasiya o kosɔn ala tɛ le ka dugawu jaabi n'i le ka dugawu ɲɛfɔ an y'a fɔ sisan ko o tigilamɔgɔ ni ala ka di a tigilamɔgɔ ma sa a sala kan to a tigilamɔgɔ ma sa i le k'a ɲɛfɔ yen na k'a y'a fɔ ala ɲina yala ala ma lɔn k'i le hami lo wa ala ma lɔn ko nin kumakan nin bɔla ile le yɔrɔ wa ala ma lɔn ko nin hajo nin bɔla ile le yɔrɔ wa o ye ala t'o kalama o tuma ale k'a ka kunfiya n'a ka kolonbaliya a ka yira k'a fɔ ko ale bɛ tigi min basila ko fana bɛ deni ale fɛ ni dugawu bɔra nin yɔrɔ ka ɲɛsin ala ma ala t'a lɔn to ko ale makolo ala t'a lɔn ko ale hajo ala b'a jara n'ala k'a jara et puis ala t'a jara ale ye dɛ ala tɛ dugawu tɔgɔ jaabi ale ala b'a jaabi nin de ye o fana bɛ ala ɲɛnamakolo to k'a di ale ma ala tɛ k'a kalama a ko le yira o le ni mɔgɔ min ka fɛn ɲɛsin dugawu ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma walima ka bato ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma ko y'a lase alaw taala ma walima a b'i le ɲinɛ le wa k'a fɔ ko mɔgɔ ɲuman ni mɔgɔ min ka mɔgɔ ɲumanya sabatila a b'i ɲinɛ k'a fɔ ko tigilamɔgɔ ni ala tɛ fankelen fɛ wa o bɛ se ka kɛ cogo di i bɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye cogo di ka taa sɔrɔ ala diɲɛnɛfɛnw man di dire ye i bɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲuman ye cogo di ka taa sɔrɔ ala diɲɛnɛfɛnw ka di la o bɛ se ka kɛ cogo di i n'a fɔ dɔw bɛ mɔgɔw nɛgɛnɛ ɲami ma k'i le y'i jija dɔrɔn o bɛ tɔrika dɔ di ma ka bidaa zikuru dɔ di ma k'e jija o ma ko n'o kɛla k'i bɛ diya ciden ye sallallahu alaihi wa sallam ko ni kiyamalon sera ko hali n'a sɔrɔ i ni jahanamadenw ka kan nka madama i ka di ciden ka bɛ dira jahanama kɔnɔ ele bɛ se ka diya ciden cogo di ka taa sɔrɔ i ka bɔ alaw taala ye o bɛ se ka kɛ cogo di yala ciden diyanɛfɛnw ni ala ta tɛ kelen wa walima kiyama dilanni bɛ ciden ni ala le cɛ wa o to ele tɛ kuranna kalan waati bɛɛ wa i b'a fɔ ko alihamudulilayi rabbil alamin i b'a fɔ arrahmani rahim o kɔfɛ i b'a fɔ cogo di maliki yawmiddin kɔrɔ bɛ di
wole ka fo ko saralo marabaga ani saralo masa maliki yawmiddin wole dala taala ala ni mo si dende kiyamala da ina ko ani tambe si dende dunya la nyamema me dunya kono aka marakar fadola ko za ko tu'til mulka man tasha abe ko do karfa ilaya ngane kiyamala sera yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'an kiyamala sera marabe mena ilawo ali kuma kan o be mena ila ite kuma kiyama kene kay fana la ka sala de ma kuma ele be se ka fo chogodi ka fo ko ni igo zikru uluke ni kiyama lon sela ni jangata kaka ala bolo ga komi itula ne sirano ko ni tulo ko gebe dia chide ulugo fe ibe se ka dia chide ali ma dia ale o se ka chogodi ni mo mi ko ke imma chide lon sallallahu alaihi wasallam fe min kadi ale ole kadi chide femin ka go alai ole ka go chide ni mu'min ka go alai imandi chide sallallahu alaihi wasallam to manamina ibrahima kalon ko ale fam mandi alai adra fakowa ibrahima bana afala madama ala bana ale fajara mana bana ala o ko so yi jando ola akala ke na ka ko ni mo nyumai ka fo ele ka go alai ka be ijulumo manire ki mado mo nyumana o mo nyumaya bilin na fakata fe ka go alai dele mo nyuma ka mo nyuma ya bi nafa ni ka mo nyuma ya nyodo ke abi nafa ola ni ala utala diana mo ye femin ka to akala ala diana mo ye wole parai ni fana ko para nyodo ke ka nafa ka mo nyuma ya la ke no de ni otunde sabo to de selo de sundo de jagabo de hejike o be de bi sigi jire ka mo nyuma ya ma sallallahu alaihi wasallam mo ma ke dene uluka famia ko kan nafa so jire ka mo nyuma ya la wole ka fo chide bi lo bara mina sallallahu alaihi wasallam ifane yo baraka qur'an ko le faina huwa allazi ba'atha fil ummiyin rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim quraymi abula saniya chori aboko na kai sili sili bola saniya inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar aboko na ko yusudo be sudo subola saniya la'allakum tattaqun kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun abchide ba ko ay qur'ana kara obe qur'ana kara bola saniya aboko na kai hejike obe hejike heji bola saniya aboko na ko isaraka bo ichabo obo أبو لسانيا خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها أبو بلا برجمان كلي لو أبو كه ولا أبو لسانيا نوتة كيسي مهيمان دافع إتين نفقوي سو أكام مهيمان يلا فو أكام مهيمان يبلي بلا برامينا إتين سادافع كaya بولو بلا يكونا ولا بدو فريقا ماجيكا ودو كروتا لسيجيبا كدي سادافع كaya إتاجي تو إيكا ولا بدو فريقا ماجيكا ودو فريقا كروتا kati siga dafe kiba batoko makiba baraka nyinina ole bi laji kono kono dilabo ibe min fana ko oye no fana sona uma o de moye mo kan ke se mo mi dafe mo mi ni mo to ni be ako ko bi ala nyinna ale ka siraka ato bla baranyuma kelila fo ka to ale dafe de kale be do ke oye ale ba bulu bla o kona o be baraka nyini ale fe naka jimi mi o to be nyoma kele o no fe naka dumuni min ke o to be ɲɔgɔn ma kɛlɛ o nɔfɛ naka daji tun o be ɲɔgɔn ma kɛlɛ o nɔfɛ jama sigin bɛ ale dafɛ ka bɛn o le ma ale fana ta jeni bɛ o ma a sigin bɛ jo le dafɛ o ye o to a tɛ mɔgɔ ɲumanya sɔrɔ o sira kan sababu dun sigin bɛ ciden dafɛ kosɔn sallallahu alaihi wa sallam o dun sigin bɛ aya juman jigila bi o le kosɔn Omar radiyallahu ta'ala an ale ni madinaka dɔw tun kɛra sigiɲɔgɔnma ye o bɛ ɲɔgɔn kelen kelen bɔ ciden nɔfɛ sigi la ni bɛ taa tile ma ciden dafɛ sallallahu alaihi wa sallam to kelen bɛ taa tile ba sɛnɛkɛyɔrɔ la ni wura sera o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen aya jumɛnw le jigila bi ciden ka mun le fɔ bi sallallahu alaihi wa sallam diinɛ yɔrɔ jumɛnw le lankɛnɛmayala bi o b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn na olu tun ka diinɛ faamuya ten de nka ka di sigi mɔgɔ dɔ dafɛ k'o ye mɔgɔ ɲuman ye k'i ban alabato ko ma k'i ban diinɛ ta ko ma k'i ban sunna kɛ ko ma ka t'i sigi o kaburuda la ye ka t'i kungo fɔ o ɲɛna ko y'a fɔ ala o tala ɲɛna k'o dɔw jaabi ka teri i k'a yirale k'a fɔ ko ala ma i le la a t'i ka kow kalama o ni ciden nin fana nin ni ala tɛ fankelen fɛ nin mɔgɔ jugu ka di nin ye mɔgɔ mun man di ala o tala ye i ka ala le kɛ masa jugu ye sisan bali dɔw yɛrɛ k'i dana tɛmɛ kosɛbɛ ka yira k'a fɔ ko n'i b'olu ka tɔɔrɔ i ka kan
ko Allah so ciden be arjina kono sallallahu alaihi wasallam malakaw kilim minani alaka ya markai ka dibla jahannama kono ko jibril be ta ciden so arjina kono ye tata idam madu atulo ko ka faina dugona kikanu baado be arjina kono sinbe afle dana teme be mo la se femema yala jibril ke ka atuluma adama do ciden tulo ko sallallahu alaihi wasallam o bayra kala tambenawa o yekele yala jibril be son ka kuma do fo alamma sayni fo yala ciden sallallahu alaihi wasallam ale be se ka ko do ke alama sallallahu alaihi mi gawa amma da umma de ko to mana minanni o fala cirina ciden be fu ka wule ka tallo janama dala ka ta ulu flebe ko sama sama ko labo ka to la darjena balo jonta le kala darjena sida jonta le kala jahannama ye ale be ni ye ka fo ko le ciden kanu ye ka ta soro ni le bi boya ciden ala te ka nya de la kiyama kene ka faji ka bla la place la ni o mo lule sala iba ipado be ta ko kaburu dala o be me o la do be nyasi o kaburu olu dungoma kafo aye sunnali do aye alaw dala fe ayam mako nya fo alaw dala ina o be olu le nege ko nay salani ka ay salani bidano no ka ay salani mo bato no ka ni do la kaburu ko lo bena ni malaka wona na ko be mai ni ka ile te jabili ka to mo ko so kama tro sheikhu sigini be kay ni mai ni malaka wona na tro sheikhu sigini be malaka ire farbe faka olu yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn jalaki ko mun ko sɔn k'a nana ka sheikhu sigin don anu bɛ na anu nana mun kɛ yan o tuma sheikhu ye yafa an ma an tɛ na yɔrɔ tɔgɔ la tugun ni diina min kɛla nin ye a fɔ ye diina ye o tuma ni mɔgɔ min ka fɛn wɛrɛ bila ani Alahu Taala cɛ a bɛ bato ɲɛsin o ma ko y'a lase Alahu Taala ma a bɛ solilali ɲɛsin o ma ko y'a lase Alahu Taala ma o baara de fana o fana bɛ mɔgɔ lase filakafoya ma ani o bɛ mɔgɔ ka diina tiɲɛ a ma. walma o misali dɔ fana ye min ye mɔgɔ mun bɛ sheikhu bilala ka fɔ ani o b'a fɔla mun ma ko waliyu ka bila o kɔnɔ ka fɔ ko ninnu kɔni duniya kalifani bɛ ninnu la kɔrɔn kalifani bɛ dɔ la tilebe kalifani bɛ dɔ la kinibolo kalifani bɛ dɔ la numanbolo kalifani bɛ dɔ la i bɛ ko ɲini i y'a ɲini ninnu fɛ ni o miiriya fana kɛla mɔgɔ min kɔnɔ o bɛ o tigilamɔgɔ fana ka diinɛ tiɲɛ a ma ka b'a sɔrɔ o tigilamɔgɔ ka filankafoya kɛ tawhid rububiyya la nka sufiya tagabolo siyaman sigin bɛ nin de kan kosɔn b'a fɔ o kɔmɔgɔw ɲɛna k'i kana Alahu Taala bato ten ko f'i ye tɛmɛ dɔ le sen nɔ kan jɔn ciden tɛ o n'o tɛ a fɔla an ye tɛmɛ ciden sen nɔ kan sallallahu alaihi wa sallam bato kɛcogo an b'o ta ciden sen nɔ kan mɛ bato bɛ kɛ jɔn ye o bɛ kɛ Alahu Taala le ye ka n'o tɛ ten dɛ. ile le be bato ɲɛsi ka sheikhu ma sheikhu b'a ɲɛsi ale ka sheikhu ma o fana b'a ɲɛsi fo ma fo bɛ taa laban ka taa se sheitana yɛrɛ ma o b'a fɔla ma ko gawusu walima o b'a fɔla ma ko watadu o na ɲɔgɔnna siyamaw o tuma ni nin kɛla mɔgɔ min donni na o bɛ a tigilamɔgɔ fana ka bato tiɲɛ a ma a dɔ fana ye min ye min fana bɛ mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ i ma o le asihiru o le dabari ye min fana buguni bɛ an ka waati de la sisan dabari o fana ye fɛn ye min bɛ mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ a ma o dabari kɔrɔ bɛ di ka sheitana baara dɔ kɛ ka mɔgɔ karaba ka bila fɛn dɔ la ka taa sɔrɔ a yɛrɛ seko tɛ o dabari baara olu o fana ye mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ a ma o bɛ kɛ ka siyaya kanu ni juguya fanfɛla la i n'a fɔ muso dɔ bɛ yen ale bɛ fɛ k'a yɛrɛ diyagoya diya a cɛ ye muso hakilima b'a yɛrɛ diya cɛ n'a jogo le ye n'a ka diinɛ ye n'a ka limanaya ye n'a ka tiɲɛfɔ ye n'a ka cɛ bɛrɛbɛrɛ ye n'a ka lɛnsɛrɛnya ye n'i kɛla de bɛ diya i cɛ ye nka ale dɛsɛla nin bɛɛ la ale bɛ fɛ k'a yɛrɛ diyagoya diya a cɛ ye a bɛ taa dabarikɛlaw fɛ olu bɛ sheitana baara dɔw kɛ k'o yɛrɛ kodiya sheitanaw ye ani ka cɛ nin ka ko karifa sheitana la ka fɛn dɔw labɛn k'a d'a ma k'a y'a siri a yɛrɛ la ka fɛn dɔw labɛn k'a d'a ma k'a y'o kɛ a cɛ kun ka fɛn dɔw labɛn k'o d'a ma k'a y'a bila lafɛn kɔrɔ o min bɛ kɛ o ye ni o baara jaabila cɛ ma cɛ bɛ laban ka tugu a kɔ i n'a fɔ saga mɔnɛ a bolo a tɛ se ka bɔ a ka jɔ kɔnɔ nka o sheitana baara bɛ jaabi mɔgɔ le ma
Allahu Ta'ala ka mɔgɔ min labila ka sababuya ka tigilamɔgɔ bɛ sitana kɔ n'o tɛ n'i k'o kɛ Ala mɔgɔ la a bɛ kɛ contraire de ye n'i k'o kɛ Ala mɔgɔ la ni muso k'i farati k'o kɛ cɛ la cɛ min ni Ala bɛ ɲɔgɔn fɛ cɛ min bɛ sunna kan a bɛ yɛlɛma ka kɛ contraire ye Ala b'i lebu duniya kɔnɔ ani kiyama ka sababuya kɛ i ka sitana sira kɛ o man kan ka kɛ walima contraire cɛ dɔw fana b'a kɛ ka sitana baara kɛ ale tala bɔ muso dɔ kɔ k'a b'a furu o ko an t'a d'i ma kama sɔrɔ silamɛya t'i bolo kama sɔrɔ diinɛ t'i bolo kama sɔrɔ jogo t'i la mais a bɛ dabali kɛ ka muso hakili bɔ a yɛrɛ ma ladilikan fɛn fɛn bɛ d'a ma a tɛ sɔn bali tuma dɔw la bɔgɔli bɛ la k'a tɛ sɔn n'a ka yɛrɛ sɔrɔ waati o waati a bɛ taa kɔ ye ele ɲinɛ k'i ka ko ɲuman de kɛ o ye o fana bɛ mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ a ma walima dɔ bɛ yen i bɛ fɛ a ye juru don i la i m'a dɔn a bɛna don i la ɲɛ min ma ka dabali dɔ kɛ ka tigilamɔgɔ siri ka t'o kɛ k'a ye baara tɔgɔ kɛ walima a y'o ko tɔgɔ kɛ i ye o min bɛ kɛra o ye o fana ye dabali de ye o man kan ka kɛ a ye mɔgɔ ka diinɛ tiɲɛ i ma a kɛra a kɛɲɛ suguya suguya hali n'a sɔrɔ tigilamɔgɔ ka kɛ ni kuranɛ aya ye i n'a fɔ m'o bɛ kuranɛ ayaw sɛbɛn ka harifu dɔ bonya k'o mago sɛbɛn a kɔnɔ yen ka mɔgɔw tɔgɔ sɛbɛn a kɔnɔ a bɛɛ y'ale dabali kelen de ye walima mɔgɔ dɔ ka hakɛ bɛ i fɛ ka sitana baara k'o la k'o tigilamɔgɔ damina k'a kana kuma a kana se k'a ko fɔ i fɛ n'a k'i fɔ i sira a bɛ yɛrɛyɛrɛ siga t'a la i ka dabali min kɛ o ye o fana bɛ ka diinɛ tiɲɛ i ma walima ele bɛ baara la mɔgɔ dɔ fɛ patron cɛ k'o siri o cogo la yen k'a ka ko kalifa sitana la siga t'a la i ka dabali de kɛ o ye nka o dabali bɛ jaabi jɔn de ma mɔgɔ min ni a ɲinalen bɛ diinɛ kɔ a ɲinalen bɛ sunna kɔ a kɛlen bɛ k'a yɛrɛ kalifa sitana la ninnu bɛɛ ye misaliw ye min bɛ mɔgɔ ka silamɛya tiɲɛ a ma k'i sigi ni don silamɛya minɛn kɔnɔ jelikɛ b'i kana ka taa sɔrɔ Alahu Ta'ala fɛ i ni silamɛw cɛ ka jan ɲɔgɔn na o n'a ɲɔgɔnna siyamaw n'i ma ko na di Alahu Ta'ala ye ni olu tɔgɔ silamɛ ye farikura tile 3 ye siyama bɛna walawala ye min ni nin tɛ kelen ye an bɛ bi ta laloya n'a di Ala ye والله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.